Hola amigos, soy Kaname Nonomiya y en el día de hoy hablaremos con Sniffles, que es nuestro amigo y también aparece en la serie de Happy Tree Friends. ¿Cómo estás, Sniffles? Estoy bien, jóvenes, y más porque estoy en un video muy especial. Muy bien, me alegro que estés bien y esa es la forma de mostrar tu felicidad. Gracias, yo puedo hacer algunos experimentos. ¿Quieres que te muestre los que puedo hacer? Ok, ¿y qué experimentos haces? Bien. Aquí tengo una bocina muy inteligente, y esta me contesta lo que pregunto, y me pone la canción que yo quiera. Aquí les va una demostración. Oye, ¿cuál es el significado del nombre del ceratosaurio y qué periodo vivió? El nombre ceratosaurio significa lagarto con cuerno, y vivió al finales del período Jurásico. Órale, Sniffles, eso fue increíble. También tengo este dron, es muy bueno, pero voy a intentarlo volar. Ten mucho cuidado. No vayas a estrellarlo a la cámara. Lo siento, Kaname, es que no estoy acostumbrado a usar los controles del dron. No te preocupes, Sniffles, solo fue un accidente. Bueno, mejor lo voy a guardar. Bien, les voy a mostrar mi Smokey. Obviamente tiene escenas fuertes, pero decidí cortar las escenas violentas, solo por el simple hecho de no asustar a Kaorko que está al frente. A ver. Vale, está algo aceptable así decirlo, pero hiciste bien en cortar las partes violentas. Pues sí, no quería asustar a los espectadores, y más a Kaorunko. Una pregunta, Sniffles. ¿Cómo puedes ser invencible? Lo digo porque no te pasa nada lo que sucede en la serie, al parecer eres muy cuidadoso. Bueno, no es que sea cuidadoso, es que me inventé una poción especial, que me dio el poder ser invencible y no me podría pasar lo que sucede en la serie, pero todos modos tengo cuidado con las cosas malas aunque parezcan buenas. Wow, eso se oye bien. ¿Tienes algo más que contar? Bueno, yo lo que les puedo decir, es que se suscriban al canal de Kaorunko, solo tiene un suscriptor, pero suscríbanse a ella, les dejamos el link de su canal. ¿Está permitido recomendar un canal? Claro, está permitido recomendar algunos canales aquí. Bueno, eso sería todo. Para el 4 de enero, vamos a hablar con Eduardo 12, ya que es un tipo especial, y creo que nos va a hablar de la franquicia de Good Note, y tal vez nos muestre un gameplay. ¿Tienes algo que decir, Sniffles? Suscríbanse al canal de Kaname, estará subiendo videos especiales. Nos vemos para el siguiente video. Adiós. Adiós.